Nihin siangbawi pahnih pathum cu kan um ko nain a tlak lo bik, a tling lo bik keimah kha thlarau rawl pek dingah Pathian bia hrawm dingah ṭavuan a ka pek caah ṭavuan a ka pektu pu le pawl sinah lunglawmhnak nganpi ka ngei ti kha hmasa bik ah lawmhnak bia chim hmasa ka duh. Nikhua ṭha a kan pektu Cungnung Bik Pathian sinah zong cu lunglawmnak a ngan bik in kan hlan hna. Cun Bawinu Mary vancung cawisannak puai kan tuah tikah zumtu u le nau hna mah tluk in minung tam in biakinn ah nan phan ruangah zong cu nanmah sinah siseh dam ngandamnak a kan pektu Pathian sinah lunglawmnak a ngan bik in kan ngei a si ti kha chim hmasa kan duh. Bawinu Mary vancung hruainak kong kha kan ruah tikah AD kum 500 hrawng in thok a si cang. Sihmanhsehlaw mah an thawknak cu local church timi diocese te in tuahmi kha a si. Vawleicung ka kip i tuahmi kha a si rih lo. AD kum 400 tluk in khi Ephesus khua i ummi biaknak council meeting pi ah khan Bawinu Mary cu cawisan a si ti kha thawngthannak hi an rak thawh cang. Sihmanhsehlaw Martin kha kum khat hnu kum khat liam in a rak um tikah khan 1950 kum November ni khat ni ahcun Pope Pius pahleihnihnak in hihi cu kanmah zum ding hrimhrim kha a si. Bawinu Mary cu vawlei cungah a nunnak a dong tikah vancung ah khan pum le thlarau in hruainak hmuh a si, cawisannak hmuh a si tiah mah hi Khrihfa kan si paoh ahcun zum hrimhrim dingmi Article of Doctrine timi chungah khan a rak tel chih. August ni 15 ni ah khan tuah ding sihmanhsehlaw hihi mizapi caah ṭhatnak a um nakhnga tiah ruahchannak ngei in bupi nih August ni 15 hnu a nai bik zarhpi ni ah khan tuah ding ah khan a kan sisin piakmi kha a si. Dawtmi u le nau hna, nihin Bawinu Mary cu zei ruangah vancung ah hruainak a hmu ti kha chim ka duh. Bible chungah Bawinu Mary cu vancung ah khan hruai a si cang e. Zeitik hmanh ah kan hmu lai lo. Direct in kan hmu lo. A thli ten cu tampi a um ko. Bawinu Mary cu vancung ah cawisannak a hmu e ti khi Bible ah khan kan hmu lo. Sihmanhsehlaw hihi kan bupi cawnpiaknak cu Bible lawng in si loin pupa pawl i a thiangmi zumnak zong in cu pehtlaihnak a rak um ve. Mah ca cun dawtmi u le nau hna, nihin Bawinu Mary cu vancung ah zei ruangah hruainak a hmu? ဘာဖြစ်လို့ Mary Maria ဟာမိုးကောင်းကင်သို့ပင့်ဆောင်ခြင်းခံရတလဲဆိုတဲ့အရာကိုဒီနေ့ဝေမျှလိုတာဖြစ်ပါတယ်။ပခတ်နာကcu Bawinu Mary cu sual hrampi ngei lo in sem a si caah a si. Mary Maria ဟာဘာဖြစ်လို့မိုးကောင်းကင်သို့ပင့်ဆောင်ခြင်းခံရတလဲဆိုတဲ့အခါမှာပထမချက်ကသူမဟာပြစ်မဲ့တရင်ယူခြင်းကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်။အပြစ်မဲ့တရင်ယူလို့ဖြစ်ပါတယ်။ဘုရားသခင်ရဲ့အစီအစဉ်တော်ဖြစ်ပါတယ်။ Pathian khuakhannak in Bawinu Mary cu sual hrampi ngei lo in Pathian nih khan khua a khan caah a si. A zeitindah a si kho hnga? Bawinu Mary cu sual hrampi ngei lo in a nu paw chungah khan pawi a si lio ah khan sual hrampi ngei lo a si tiah 1854 December ni 8 ni ah khan Pope Pius pakuanak in kha thawng a thanh. Pope Pius ကိုပါမြောက်ကနေ1854ခုဒီဇင်ဘာလ10ရက်နေ့မှာမေရောမာရီယာဒီပြစ်မဲ့တရေယူပါတယ်ဆိုပြီးတော့အမိန့်တော်ထုတ်ပြန်လိုက်တယ်။မာတိကခန်မီစပီဗီလ်တေအန်ခရိုဟာဒီ zumnak le khalan olok an chong dih. Mah ti kha zeitindah singa Adam le Eva cithla ka pe kan si cu zeitindah Adam le Eva cu sualnak an ngei caah kanmah vialte zong cu sualnak sal le pawl kha kan rak si dih ko cu lok an chong dih ko. Olok chong in an um lio ah khan 1857 kum ah khan Bawinu Mary cu Luz khua ah khan Benedictine sinah langnak a lang tikah khan muidaw ngaimi nu pakhat kha bawinu kha a hmuh tikah a min kha aho si ti le a thei fawn lo. Cu tikah Benedict nih khan bawinu na min cu ahodah a si ti kha a hal tikah bawinu nih khan keimah cu sual hrampi ngei loin a semmi siangpahrang bawinu ka si ee a ti. Mah tikah cun vawleicung ka kip i awlokchong in a ummi Khrihfa Catholic u le nau hna cu lunglawm tak tein kha Pathian sunparnak an pek kha a si. An zumhnak cu an fek chinchin kha a si. Tantaya sei ne tinen ni le Adam he ta tami mi a belolo chin me tari yunai ma le ဆိုပြီးတော့ ဇဝေဇဝါနဲ့ရှိနေတဲ့အခါမှာ မေရောမာရိယာဟာ လူဒဲမြို့မှာ 1850 ခုနှစ်ခုနှစ်မှာ ထင်ရှားပြပြီးတော့ Benedict ကနေပြီးတော့ သခင်မနာမည်ပြောပါအောင် ဘယ်သူပါလဲလို့မေးတဲ့အခါမှာ ငါဟာအပြစ်မဲ့တရေယူရမုံတော့သခင်မဖြစ်ပါတယ်ဆိုပြီးတော့ ပြန်ပြီးတော့ပြောပြတဲ့အခါမှာ တင်တန်မက များပြားလာသောကက်သလစ်ဘာသာဝင်များဟာ သူတို့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းမှာပိုပြီးတော့ခိုင်မြဲတယ်။ ပထမအချက်က မေရောမာရိယဟာ ပြစ်မဲ့တရေယူခြင်းကြောင့်မလို့ မိုးကောင်းကင်သို့ပင့်ဆောင်ခြင်းခံရတယ်။ Pakhatnak ah cu Bawinu Mary cu vancung ah hruainak a ngahmi cu amah cu sual hram ngei loin semnak a si ca khan a si. Jeremiah a ngan pakhat a hme pali ah khan Bawipa bia cu ka sinah a ra i paw chung i ka ser hlan ah khan ka hngalh i na chuah hlan ah kan thianter cang. Na chuah hlan ah kan thianter cang. Profet Pathian lamkaltu profet sawhsawh hmanh ah mah tlukin Pathian in tim a tuah si ahcun Pathian i nu a si hngami Bawinu Mary ca cun zeitluk in dah Pathian in kha tim a tuah lai. Profet ṭawng mah dilo mi khin wan ထဲမှာတရေယူကလေးကတန်ရှင်းစင်ကြယ်စေတယ်ဆိုရင် ဖျားရဲ့မေရောဖြစ်မဲ့မေရောမာရိယဟာ ဘုရားသခင်ကဘယ်လောက်တောင်မှကြိုတင်ပြင်ဆင်ရမှာလဲ။ ဒါကြောင့်မလို့ကောင်းကင်တမန်တော်ကနေပြီးတော့အမိန့်တော်ပြန်တဲ့အခါမှာ ကျေးဇူးတော်အပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံတဲ့သခင်မဆိုပြီးတော့ရိုးရိုးသေးသေးနဲ့နှုတ်ဆက်ခဲ့။ Upatnak he Mary Pathian vel hi Bawipa vel hi a khatmi na si. Vel kan ti tikah khan grace, gracia, mah kha cu Jesuh ro a pang. Mah kha cu sualnak he a um lo tik lawngah khin si khawhmi kha a si. Sualnak um lonak hmun lawngah khan hi Pathian i zaangfahnak vel kha um khomi khi a si. Mah ca cun Bawinu Mary sinah vancungmi thawng a thanh tikah vel he a khanmi Bawinu tiah upatnak he a ti. Cucaah cun Bawinu Mary zong cu lungtho tak tein hi nihin kan relmi Cathiang chungah atu thawk in mi vialte in keimah cu thluachuahnak a hmutu nu tiah a ka ti lai. Atu thawk in ယခုမှစပြီးတော့ငါ့ကိုကျေးဇူးခံရတဲ့လူဆိုပြီးတော့ငါ့ကိုခေါ်ကြလိမ့်မယ်။လူတိုင်းလူတိုင်းကခေါ်ကြမခေါ်ဘူးဆိုရင်ဒါလူမဟုတ်သေးဘူးလို့ထင်ရှားတယ်ရှင်းတယ်။ပန်ဟိနာက Cawisannak zei ruangah Bawinu Mary nih a hmuh ti si ahcun Bawinu Mary nih sualnak a tuah lo caah a si. Sualnak kan ti tikah phun hnih a um. Sual hrampi ti le mah i tuahmi sual ti kha a si. Mah i tuahmi sual ti zong cu phun hnih ṭhen a si hoi. Sualpi le sualte, thihpi tlak sualmi le thihpi tlak lomi sual ti kha ṭhen a si. Dawtmi u le nau hna, Bawinu Mary cu Mirang holh in actual sin timi ကိုယ်တိုင်ကျူးလွန်သောအပြစ်ဆိုတာမရှိဘူး။mah tuahmi sual tinak hi Bawinu Mary in a ngei lo. Zei ruangah sualnak a tuah lo? Johan cakuat kuat khat a ngan pathum a hme pakua ah Pathian fale paoh cu sualnak an tuah lo. Zeicahdah ti si ahcun an chungah khan Pathian thlaici te kha a um caah a si a ti. ဘုရားသခင်ရဲ့သားသမီးတို့ဟာအပြစ်မကျူးလွန်နိုင်ပါ။အကြောင်းမူကားဘုရားသခင်ဇာတိတော်သည်သူတို့၌ရှိ၏။သူတို့၌တည်လျက်ရှိ၏။ယောဟန်ပထမစာဆောင်ခန်းကြီး3အခန်းငယ်9မှာဖော်ပြထား။မေရောမာရိယာဘုရားသခင်ရဲ့မွန်မြတ်သောသမီးဖြစ်တဲ့အတွက်ဘုရားသခင်ရဲ့လူအင်ဆန္ဒကိုအမြဲတမ်းဖြည့်ဆည်းသောအဖြစ်အပြစ်ဆိုတာကဘယ်တော့မှမကျူးလွန်ဘူး။သမ္မာကျမ်းစာကလည်းဘုရားသခင်ရဲ့သားသမီးတို့ဟာအပြစ်မကျူးလွန်နိုင်ဘူးဆိုထားတယ်။ဒါတင်မကဘူးယောဟန်ပထမစာဆောင်အခန်းကြီး3အခန်းငယ်2နဲ့3မှာကျွန်တော်တို့ဘာတွေတွေ့ရတယ်လဲ။ ကျွန်တော်တို့ဟာယခုကတော့ဘုရားသခင်ရဲ့သားသမီးများဖြစ်လာကြတယ်။နောင်မှာဘယ်လိုဖြစ်မယ်ဆိုတာမထင်ရှားသေးဘူး။ဒီမျှော်လင့်ခြင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ရှေ့ကိုသွားနေတဲ့အခါမှာငါဟာဘုရားသခင်ရဲ့သားသမီးလို့မျှော်လင့်ခြင်းနဲ့အသက်ရှင်နေထိုင်တဲ့အခါမှာဘုရားသခင်ရဲ့တန်ရှင်တဲ့နေ့တူကိုဟာကိုလည်းအမြဲတမ်းတန်ရှင်းအောင်ထိန်းသိမ်းတယ်။Kanmah cu atu ahcun Pathian fa kan si cang. Hmailei ahcun zei bantuk kan si lai ti kha a lang hrih lo. Sihmanhsehlaw pakhat a techami cu keimah cu Pathian fapa, Pathian fanu ka si tiah ruahchannak a ngei tawnmi hna cu Pathian a thianhlim bantuk in amah le mah zong thianghlim tein a um hna ti kha a si. A fiang ngai. Mah ca cun Bawinu Mary cu Pathian fanu a si caah khan sualnak hi zeitik hmanh ah a tuah bal lo. Pathian a thianhlim bantukin kha thianghlim tein kha a rak um tawnnak kha a si. Pathumnak ah zeiruangah Bawinu Mary cu vancung ah hruai a si ti si ahcun amah nih khan Pathian duhnak kha a tlamtlingter caah a si. ဘုရားသခင်ရဲ့အလိုတော်ကိုထက်ချက်မကွာလိုက်နာဆောင်ရွက်လို့မေရောမာရိယာဟာမူကောင်းကင်သို့ပင့်ဆောင်ခြင်းခံရတယ်။ပင့်ဆောင်ဖို့ဘုရားသခင်ကချီးမြှောက်ခြင်းကိုခံရပါတယ်။သူမရဲ့စီမံကိန်းမှာဘုရားသခင်ရဲ့စီမံကိန်းဝင်လာတဲ့အခါမှာဘုရားသခင်ကိုပဲအမြဲတမ်းဦးစားပေးတယ်။အမနုနာကခန်အမစီမံကိန်းတဲ့အငိုက်ပဲကော Sihmanhsehlaw amah simanking kha kaltak in Pathian simanking kha usa a pek caah khan Pathian nih cawisan a si. Luka a ngan pakhat a hme 38 ah khan Bawipa na duhnak bantuk in na chimmi bantuk in khi keimah cungah tlamtling ko seh, ka re dih cang ko, nangmah chimmi bia keimah cungah rak cang seh. Matthai a ngan panga a hme paruk ah khan Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu mi lunglawm nan va si dah. Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. ဘုရားသခင်ရဲ့လူအင်ဆန္ဒကိုအမြဲတမ်းလိုက်ကျင့်စောင့်တည်သောသူတို့ဟာမင်္ဂလာရှိတယ်။ဘုရားသခင်ကသူတို့ရဲ့တောင်းတခြင်းကိုပြေဝစေမှာဖြစ်ပါတယ်။အတင်းမေရောမာရိယာဟာအမြဲတမ်းဘုရားသခင်ကိုဦးစားပေးပြီးတော့ဘုရားသခင်ရဲ့လူအင်ဆန္ဒကိုဖြည့်ပေးနေတယ်။သူမရဲ့လူအင်ဆန္ဒများကိုလည်းဘုရားသခင်ကအသစ်တဖန်ကောင်းချီးပေးပြီးတော့မြင့်တင်ပေးတာဖြစ်ပါတယ်။ Pathian duhnak a zul tawntu Bawinu Mary Pathian duhnak bantukin si ko seh thlacam. Mah tikah cu Pathian duhnak a zul tawntu cu mi thluachuak an si. An duhnak vialte kha Bawipa nih a tlamtlingter lai a timi kha Bawinu Mary nih khan a co ve kha a rak si. Mah lawng a si lo. Hihi cu Pathian in Bawinu Mary kha kan chim bantukin kha khua hlan lio in kha amah khuakhannak nganpi he a rak thim ciami kha a rak si ve. Rom a ngan pariat a hme 30 ah khan Pathian nih a thleidanmi hna cu a kawh hna i a kawhmi hna cu amah he khan a remter hna i amah he a remtermi hna cu a sunparnak zong kha a hrawm hna. ဘုရားသခင်ကပထမအဆုံးရွေးချယ်တယ်။ရွေးချယ်ထားသောသူတို့ကိုတီးခြားထားပေးတယ်။တီးခြားထားပြီးသားပုဂ္ဂိုလ်ကိုခေါ်တယ်။ခေါ်ပြီးသားပုဂ္ဂိုလ်ကိုလည်းပြန်ပြီးတော့ချီးမြှောက်တယ်။တဘောကတော့မေရောမာရိယာဘုရားသခင်ရဲ့စီမံကိန်းအတိုင်းပထမအဆုံးရွေးချယ်တယ်ဆိုတဲ့အခါမှာမိန်းမလောကမှာအများကြီးရှိတယ်။မေရောမာရိယာကိုမှဘုရားသခင်ရဲ့မေရောဖြစ်ဖို့ရွေးချယ်တယ်။ဟုတ်ပြီရွေးချယ်လိုက်ပြီ။ဒုတိယအဲ့လိုရွေးချယ်တဲ့အတွက်ပဲဘုရားသခင်ကမေရောမာရိယာကိုအပြစ်ကြီးကနေဖြစ်စေကိုယ်တိုင်ကျူးလွန်တဲ့အပြစ်ကနေဖြစ်စေအမြဲတမ်းတီးခြားလေးကိုထားပေးပါတယ်။ဟုတ်ပြီတီးခြားထားပြီးပြီတီးခြားထားတော့သူတို့ကိုလည်းခေါ်တယ်ဆိုထားတယ်။ဟုတ်ပြီဘုရားသခင်ကမေရောမာရိယာကိုမိုးကောင်းကင်သို့ခေါ်ဆောင်သွားတယ်။ခေါ်ဆိုထားတော့သူတို့လည်းချီးမြှောက်တော်မူ၏တဖန်တွေ့ရတယ်။ချီးမြှောက်တယ်ဟုတ်ပြီကောင်းပေါ်မှာဘုရင်မတရဖူနဲ့ကိုရောရှင်ကနေချီးမြှောက်ဖြစ်တယ်။အဖျံငိုင်ကော Cucaah Pathian nih hmasa bik ah Bawinu Mary kha a chim Pathian nu si awk ca a chimmi hna cu thleidan tein a chiah hna. A dang te hmun dang te khan a chiah hna. Sual hrampi in zong siseh, mah tuahmi sualnak in zong siseh, himnak Pathian nih khan a pek hna. Himnak a pek i vawlei cung i a nunnak a dong tikah khan Pathian nih khan a kawh hna. A kawhmi hna paoh cu a sunparnak zong a hrawmter hna. Mah ca cun mah hi a hrampi cu khuika an si? Pathian duhnak a zulh ca khan a si. Pathian duhnak a tlamtlingter ca khan a si dawtmi u le nau hna. Curuangah khin Bawinu Mary kha zeitindah a um? Amah cu vancung ah khan a um cang i biathlam a ngan 11 a hme 19 ah khan fiang tein a kan chim. Vancung ah khan biakinn kunka pawl kha a hun hna i mah ah khan Pathian biakamnak kuang te kha a lang a ti. Kan litany chungah khan Pathian inn te ti lawng in khan kan ti. A taktak cu Pathian inn te ti hna ken khi a sullam a um deuhmi cu Pathian biakamnak kuang te ti kha si. Mirang holh in Ark of the Covenant a ti. Ark of the Covenant timi cu Pathian bia chiahnak kuang te kha a si. Pathian inn te kan ti tikah khan a sullam zong cu a dang kho ko men. Mah kha a si lo. A ti duhmi cu Pathian biakamnak kuang inn te. Mah kha vancung ah khan lang a si cang ee a ti. Ral kut chungah Babylon siangpahrang bawipa Nebuchadnezzar nih Jerusalem a lon lio ah khan mah kha a thlauter. Sihmanhsehlaw a thlautermi cu biathlam ca ṭialtu pa nih khan vancung ah khan a um cang i Bawinu Mary kha a si. ဘုရားသခင်ရဲ့တစ်တာတော်တဟာယတစ်တာတော်ပညတ်တော်10ပါးကိုထားတဲ့တစ်တာတော်အဲ့ဒီတစ်တာတော်ကမေရောမာရိယာဖြစ်ပြီးတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီဟာကဗျာဒိတ်ကျမ်းဒီကနေ့ဖတ်ရတဲ့ကျမ်းစာရဲ့အစမှာကျွန်တော်တို့တွေ့လိုက်တဲ့အရာကမူကောင်းကင်မှာဘုရားသခင်ဗိမာန်တော်ဖွင့်တာတွေ့ရတယ်။အဲ့ဒီထဲမှာပြင်င်တစ်တာတော်ကိုတွေ့ရတယ်ဆိုထားတယ်။မေရောမာရိယာဟာအဲ့ဒီမှာစိုးစံတယ်။ပုဂ္ဂိုလ်သုံးပါးဘုရားတဆူနဲ့အတူတကွစိုးစံတာဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်ပလီနာကခန် Bawinu Mary cu zeiruangah vancung ah hruai a si ti si ahcun amah cu Bawipa Jesuh Khrih khamnak rian a ṭuannak ah a tel vetu a rak si caah kha a si. ခရစ်တော်ရဲ့ကယ်တင်ခြင်းလုပ်ငန်းမှာမေရောမာရိယလည်းပါဝင်နေလို့ဖြစ်ပါတယ်။အဆရာကျွန် Bawipa Jesuh Khrih khamnak rian a ṭuanmi kha a tlamtling lo maw si? Biahalnak te kha a um. Budang pawl in mah tin kha a kan ti ko lai. Bawipa Jesuh Khrih khamnak rian kha a tlamtling lo caah Bawinu Mary a bawm maw? Mah zong cu si hlei lo. Hebrew a ngan pakua a hme 22 ah khan thisen thlet lo in sual ngaithiamnak a um lo. A tuitun lawng chin ma pa be a ti khulhu chin မရှိနိုင်. Cucaah khan thisen thlet lo in sual ngaithiamnak a um lo tiah Cathiang nih a ṭial ca khan hi Bawipa Jesuh Khrih thisen khennak ah khan Bawinu Mary thi kha a hramthawhnak kha a si. Bawinu Mary hnuti pawl vialte kha khamnak vailam punnak ca thazaang kha a hramthawhnak kha a si. Bawinu Mary i thirang te kan ti ko lai hnuti cu a rang ko i mah a rang te thi cu Bawipa Jesuh Khrih ah thisen ah a cangmi kha a si. A hramthawhnak rengreng kha Bawinu Mary i thazaang အသွေးသွန်းလောင်းခြင်းမပါဘဲနဲ့အပြစ်ခွင့်လွှတ်ခြင်းမရှိနိုင်ဆိုတဲ့အခါမှာအပြစ်ခွင့်လွှတ်ခြင်းရှိမှသာလျှင်ကယ်တင်ခြင်းကပြည့်ဝတယ်။အဲ့တော့အပြစ်ခွင့်လွှတ်ခြင်းရှိဖို့အရေးကအသွေးကသွန်းလောင်းရတယ်။ခရစ်တော်ဘုရားရဲ့အသွေးကိုသွန်းလောင်းရတယ်။အဲ့ဒီအသွေးကဘယ်ကနေလာတယ်လဲ။မေရောမာရိယာရဲ့နို့ရည်ကနေပြီးတော့စပြီးတဲ့အခါမှာလာပါတယ်။ဒါကြောင့်လို့စင်အောဂတ်စတင်ကဘယ်လိုဆိုထားတယ်လဲ။လက်တင်ဘာသာအဖြစ် Caro Jesu es caro Mariae. The flesh of Jesus is the flesh of Mary. ခရစ်တော်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဟာမေရောမာရိရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်နဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုကယ်တင်တာ။အဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်အသေးခံပြီးမှကျွန်တော်တို့ကိုကယ်တင်တာ။ Augustine nih chimmi Caro Jesu es caro Mariae timi a sullam cu zeitindah a si? Jesuh Khrih i pumsa cu Bawinu Mary pumsa si cu. Jesuh Khrih pumsa nih khan khamnak a pek bantukin Bawinu Mary nih pumsa nih zong cu khamnak a kan pek ve tinak a si. Curuangah an pahnih kom in kha khamnak a kan pekmi kha a si. Cucaah khan amah cu vancung ah khan cawisangnak hmuh kha a si. Bawipa Pathian zong cu vancung ah a zungzal in a um ko, Thiang Thlarau zong um ko, Bawipa Jesuh zong cu vancung ah a kai cang. A si ahcun anmah rianṭuannak ah a tel vemi Bawinu Mary zong cu vawlei cungah a nunnak caan a dong tikah vancung ah hruai a rak si ve. Dawtmi u le nau hna, mah ca cun atu naite khan hi choir saktu pawl in kha Assumpta es Maria a sullam cu thei hlei lo. Assumpta es Maria timi cu vancung ah hruainak hmuhmi Maria. Pahnihnak ah zeitindah a si? Gauden, gauden angeli, kei zong ka tel ve lai. Gauden, gauden angeli, vancungmi hna i lawm tuah u. Bawinu Mary cu vancung ah hruai a si cang caah vancungmi hna zong cu i lawm tuah u. Kong kin taman aw pong lu le wan myo lan cia lo. Laudantes Benedictum, Benedictum Dominum, ဒီလူနဲ့ဘုရားသခင်ကိုကျွန်တော်တို့နဲ့အတူကောင်းကင်တမန်တော်ပေါင်းတို့ပျော်ရွှင်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့နဲ့အတူဘုရားသခင်ကိုချီးမွမ်းကြကုန်စို့။ Bawipa he vancungmi pawl nan nih he kanmah i phone in Bawipa Pathian cu lawmhnak i pek hna u si tiah a sullam khi a rak si. Diffusa est gratia. Cu ruangah Bawipa velngeihnak cu i bochan ve u si. Bawinu Mary nih Pathian lianngannak, Pathian sunparnak a bochan i thangṭhatnak a pek bantukin kannih zong cu Pathian kha i thangṭhat hna u si. Latin holh in Magnificat an ti. Magnificat a sullam cu a mak tuk. Magnificat ဆိုတဲ့သီချင်းကအရမ်းကိုကြီးကျယ်တယ်။လွယ်လွယ်လေးနဲ့တော့အိုးငိုငါဝင်ဘုရားသခင်ကိုချီးမွမ်းလို့အိုးချီးမွမ်းလာတော့လို့ပဲရှိတယ်။တကယ်တကယ်စကလုံးရဲ့ My soul magnifies the Lord မောအီလုံးတွာကထရော Bawipa lianngannak cu mah vialte kha a si. Lawm tuah, lawm sawhsawh kha a si lo. Pathian i lianngannak, My soul magnifies the Lord. Ka nunnak in Bawipa kha a lianter, a nganter hna. Bawinu Mary cu sephu taphu in kan chim si ahcun Mero Maria က sephu taphu နဲ့ပတ်သက်လာလို့ရှိရင် ဘုရားနဲ့ပတ်သက်လာလို့ရှိရင်မေရိုကဆယ်ဖို့တစ်ဖို့မဟုတ်ဘူးဆယ်ဖို့ကိုးဖို့ကိုပေးတာကျွန်တော်တို့ကဆယ်ဖို့တစ်ဖို့တောင်မှအနိုင်နိုင်တစ်ခါတလေမပေးလိုက်မပေးလိုက်နဲ့နော်မေရိုမာရီယာအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဆယ်ဖို့ကိုးဖို့ကိုဘုရားသခင်အတွက်ပေးတာဒါကြောင့်မလို့သူမကနေပြီးတော့ဆိုရဲတဲ့အရာက my soul magnifies the Lord. Magnify ကျွန်တော်တို့ပူစီပေါင်းဆိုတာတွေ့ဘူးတယ်ပြချက်ချက် ဘိုဘိုဟာနဲ့တချင်းထဲကလို့အုံအံပြချက်ချက်ဆိုတယ်လို့နော်ပြချက်ချက်ဒါပေမဲ့လို့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါကိုမှုတ်လိုက်လို့ရှိရင်အကြီးကြီးဖြစ်လာတယ်ဘိုင်နူမေရီချစ်မီစုကေမစုမပြချက်ချက်ပူစီပေါင်းဘန်တုတ်တဲ့ခါကစကောမဒီရမုန်င်ခါဘိုင်ပါလျန်ငန်နာကပက်နီစုအငန်ပီယာအချံမခါစီဆုလမ်စုကျွန်တော်ငါတော်မီဦးလေနာ Kan nunnak chungah Bawinu Mary fate kan rak si bantukin Pathian sunparnak pek ding, Pathian lianngannak i pek ding cu Bawinu Mary bantukin i zuam hna u sih. Nihin hi a chiat pali ruangah khan Bawinu Mary cu vancung hruai a si tiah hin kan rak ti. Pakhatnak ah sual hrampi a ngei lo caah, pahnihnak ah amah hrimhrim nih sualnak a tuah lo caah, pathumnak ah Pathian duhnak a tuah caah, palinak ah khan Jesuh Khrih khamnak ah aa tel ve caah Bawinu Mary cu vancung hruai a si ti kha a si. Mah kha Bawinu Mary kan dah a rak si. Kanmah kan dah Mary fa nang le kei kan i teh pakhatnak ah sual hrampi a dikmi cu Adam Eva fa le fachuan le pawl kan rak si caah kan nih nang le kei cu sual hrampi a ngeimi kan rak si ve. Sihmanhsehlaw baptism kan hmuhnak thawng in mah sual hrampi cu pephiat မေရိုမာရီယာဟာအပြစ်ရင်းကနေလွတ်မြောက်ခဲ့တယ်ကျွန်တော်တို့တွေလည်းဆေးကြောခြင်းမင်္ဂလာကိုခံယူခြင်းအပြင်အပြစ်ဒုစရိုက်ကနေလွတ်ကင်းတာဖြစ်ပါတယ်ပထမအချက်ဒုတိယအချက်ကမေရိုမာရီယာကိုယ်တိုင်ကျူးလွန်တဲ့အပြစ်မရှိဘူးလို့ကျွန်တော်တို့ကိုတွင်တင်ထားတယ်။တမန်ကျမ်းစာကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တွေလည်းခရစ်တော်သခင်အပြင် エဖေသခန်းကြီး1အခန်းငယ်3မှာ ကောင်းကင်နဲ့ဆိုင်တဲ့ဓမ္မကောင်းချီးမင်္ဂလာအလုံးစုံကိုသင်တို့ကိုပေးထားတယ်။ဘုရားသခင်ရဲ့ရှင်မျက်မှောက်မှာသင်တို့ဟာသန့်ရှင်းစင်ကြယ်စေနိုင်ဖို့ဆိုထားတယ်။ Pathian hmaika khan thiang tein kan um khawhnak hnga vancung i a ummi arfi bantuk Pathian fale pawl kan si nakhnga vancung i thluachuahnak vialte cu kanmah sinah Jesuh Khrih thawngin pek a si cang a ti. Mah chungah khan sualnak nun hlawt khawhnak thluachuahnak pawl zong cu a rak tel ve. အပြစ်ကိုရွံရှာမုန်းတီးနိုင်ဖို့ဓမ္မကောင်းချီးမင်္ဂလာတွေလည်းအဲ့ဒီမှာပါဝင်တယ်ခရစ်တော်သခင်အဖြစ်ဟုတ်ပြီတတိယချက်မေရိုမာရိယာဟာဘုရားသခင်ရဲ့အလိုတော်ကိုလိုက်နာဆောင်ရွက်ခဲ့တယ်ဆိုထားတယ်ကျွန်တော်တို့တွေလည်းဘုရားသခင်အလိုတော်ကိုလိုက်နာဆောင်ရွက်နိုင်ဖို့အမြဲတမ်းမေရောနဲ့ထပ်တူထပ်မျှပူပေါင်းခြင်းခရစ်တော်သခင်နဲ့ကိုရောမြတ်စကမန်တုပင့်ယူခြင်းအပြင်ကက်သလစ်အသင်းတော်ကဘယ်လိုတွင်တင်ထားတယ်လဲကိုရောမြတ်ကိုမကြာခဏပင့်ယူခြင်းအပြင်အပြစ်ဒုစရိုက်ကနေပြီးတော့လွတ်ကင်းခွင့်ချမ်းသာကောင်းချီးမင်္ဂလာပေးသနာတယ်ဆိုထားတယ် Palinaka khan khamnaka khan a rak tel ve a ti caah khan kannih zong cu Bawinu Mary le Bawipa Jesuh Khrih i ṭhen kho lo bantukin kannih le Bawinu Mary Bawipa Jesuh zong ṭhen khomi a rak si ve lo. ကျွန်တော်တို့တွေလည်းမေရောမာရိယနဲ့သခင်ယေရှုဟာခွေးခွာလို့မရတလို့ခရစ်တော်ကိုယုံကြည်တဲ့ကျွန်တော်တို့ခမရတို့အားလုံးဟာသခင်ယေရှုနဲ့ဖြစ်စေမေရောနဲ့ဖြစ်စေခွေးခွာလို့မရအောင်ကိုရောမြတ်စကရမန်တုပင့်ယူခြင်းအပြင်တပေါင်းတစည်းတည်းဖြစ်လာတယ်။ယောဟန်အခန်းကြီး6အငယ်56မှာဖော်ပြထားတယ်။မိသူမဆိုငါရဲ့သွေးတော်ကိုတောက်လျက်ငါရဲ့သားကိုစားတော်သူတို့သည်ထိုသူ၌ငါကျင်အောင်၏သူသည်လည်းငါ၌ကျင်အောင်၏တလုံးတဝတည်းဖြစ်လာတယ်။မှာကျွန် nihin Bawinu Mary vancung hruainak ah khan kan herhmi thluachuahnak vialte pumsa ca zong siseh thlarau ca zong siseh amah Bawinu Mary bantuk i Pathian duhnak kan zul khawh nakhnga caan zong siseh sualnak vialte kan hlawt khawhnak ca zong siseh kan herhmi thluachuahnak vialte kha hi misa raithawinak thawngin Pathian sinah halṭi hna u sih.